Selamat datang ke podcast Misteri Rasuah Malaysia. Saya tuan rumah dan hari ini kita akan membincangkan proses siasatan rasuah di Malaysia. Bersama kami ialah Detektif Rahim, pakar taktik berpengalaman dari Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM. Selamat datang Detektif Rahim. Oke, mari kita mulakan. Detektif Rahim boleh jelaskan kepada pendengar bagaimana proses siasatan rasuah di Malaysia berlaku? Terima kasih. Proses penyiasatan rasuah di Malaysia bermula dengan penerimaan laporan rasuah oleh SPRM. Laporan ini boleh datang daripada orang awam, pihak berkuasa atau sumber lain. Selepas menerima laporan, kami akan menjalankan penilaian awal untuk menentukan sama ada terdapat bukti yang mencukupi untuk memulakan siasatan. Penilaian awal dilakukan dengan meneliti bukti sedia ada dan melihat sama ada laporan itu menepati unsur rasuah yang ditetapkan undang-undang. Sekiranya laporan itu memenuhi kriteria, kami akan meneruskan siasatan. Apakah langkah seterusnya selepas penilaian awal? Selepas penilaian awal, kami akan mengumpulkan bukti lanjut melalui siasatan, mengumpulkan dokumen, serta analisis keuangan. Apa yang berlaku setelah semua bukti dikumpul? Setelah semua bukti dikumpul, kami akan menganalisisnya dengan teliti untuk memastikan kesohihan dan kekuatan bukti. Sekiranya bukti cukup kukuh, kami akan menyusun keseluruhan siasatan dalam bentuk laporan siasatan yang akan diserahkan kepada penuduh untuk tindakan selanjutnya. Adakah terdapat sebarang prosiding mahkamah selepas itu? Ya, jika pihak pendakwaan memutuskan untuk mengambil tindakan undang-undang, kes akan dibawa ke pembicaraan di mahkamah, bukti akan dikemukakan dan proses pembicaraan akan berlaku. Mahkamah akan memutuskan sama ada defendant bersalah atau tidak bersalah berdasarkan bukti yang dikemukakan. Adakah terdapat hukuman khas untuk pelaku rogol di Malaysia? Ya, di Malaysia pelaku rasuah boleh dihukum penjara, denda atau kedua-duanya sekali. Hukuman ini bergantung kepada keparahan kesalahan dan kerugian yang disebabkan oleh perbuatan rasuah. Terima kasih Detektif Rahim atas penjelasan yang sangat informatif ini. Semoga informasi yang kami bagikan dapat memberikan pemahaman yang lebih baik tentang proses penyelidikan rasuah di Malaysia. Sampai jumpa di episode berikutnya. Selamat kembali ke podcast Misteri Rasuah Malaysia. Dalam episode kali ini kita akan mendengar pengakuan seorang bekas pelaku rasuah yang terbukti bersalah. Jom dengar kronologi kejadian dan hukuman yang diterimanya. Selamat datang, Encik Sudarmo. Terima kasih karena berkongsi pengalaman Anda dengan kami. Terima kasih atas peluang ini. Mari kita mulakan dengan kronologi acara. Bolehkah Anda memberitahu kami bagaimana Anda mula-mula terlibat dalam rasuah? Pada mulanya, saya seorang penjawat awam yang bekerja di sebuah agensi kerajaan. Saya mempunyai akses kepada dana awam dan peluang untuk menggunakannya secara haram. Pada mulanya, saya merasa tergoda dengan peluang itu dan mulai mencuri sejumlah kecil uang daripada dana itu. Berapa banyak yang Anda rasuah? Pada mulanya, jumlah yang saya rasuah adalah agak kecil. Namun, lama-kelamaan, godaan dan ketamakan saya semakin besar. Saya terus mengambil uang secara haram dan jumlahnya terus meningkat. Secara keseluruhan, saya berjaya rasuah sekitar 1 bilion rupiah selama beberapa tahun. Bagaimanakah Anda akhirnya terbukti bersalah? Saya terperangkap dengan bukti yang dikumpul oleh Detektif Rahim dan pasukannya daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM. Mereka menjalankan siasatan menyeluruh dan berjaya mengumpul bukti kukuh tindakan rasuah saya. Bukti ini termasuk transaksi keuangan, rekaman perbualan, dan keterangan daripada saksi yang terlibat. Apakah hukuman yang Anda terima selepas didapati bersalah? Selepas pembicaraan yang adil, saya dijatuhkan hukuman penjara 5 tahun dan denda Rp161.000. Saat itu, aset yang saya perolehi daripada perbuatan rasuah turut dirampas oleh kerajaan. Hukuman ini adalah akibat yang saya terima atas perbuatan rasuah yang saya lakukan. Apakah perasaan Anda selepas menerima hukuman? Saya merasa sangat menyesal dan malu dengan tindakan saya. Ayat ini mengingatkan saya betapa seriusnya akibat daripada perbuatan rasuah. Saya berharap melalui pengalaman ini, saya dapat mengubah diri saya menjadi seorang yang lebih baik dan menggalakkan orang lain daripada terjerumus dalam perbuatan rasuah. Terima kasih Pak Sudarmo atas pengakuan jujur ini. Semoga pengalaman Anda dapat menjadi pengajaran kepada kita semua tentang bahaya dan kesan negatif rasuah. Selamat kembali ke podcast Misteri Rasuah Malaysia. Dalam episode kali ini kita akan mendengar dialog antara hakim dan mahkamah semasa pembicaraan untuk menentukan sama ada pelaku rasuah itu terbukti atau tidak bersalah. Jom dengar dialog. Oke, saya akan menceritakan pada saat sidang pertama terjadi. Selain itu, bertujuan untuk pembicaraan dipanggil untuk menentukan sama ada defendant terhadap Pak Sudarmo terbukti bersalah terhadap Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Apakah dia terbukti bersalah ataupun tidak? Pada saat itu pendakwa Raya mengatakan bahwa mereka bersedia untuk mengungkapkan bukti kukuh yang menyokong pertuduhan kami terhadap defendant. Maka saya mempersilahkannya dan pendakwa pun menunjukkan bukti transaksi keuangan yang mencurigakan yang dilakukan oleh defendant. Mereka juga mempunyai rekaman perbualan yang menunjukkan terlibatan defendant tersebut dan mereka juga mendatangkan saksi. Maka saya pun bertanya kepada pembela apakah mereka ingin merespon dan mereka mengatakan bahwa mereka akan mendengar keseluruhan dari pendakwa apa yang akan mereka katakan. Maka mereka pun berkata pendakwa bahwa setelah melihat bukti yang mereka kemukakan,
mereka yakin bahwa defendan terlibat dalam perbuatan rasuah yang merugikan masyarakat dan negara. Bukti itu menunjukkan aliran dana yang mencurigakan dan penglibatan defendan dalam penyelewengan uang awam. Maka saya berterima kasih kepada mereka memberikan respon terhadap bukti yang telah dikemukakan. Maka pembela pun mengatakan bahwa mereka memasalahkan persoalan tentang kesahihan buktinya tersebut, dan mereka juga ingin mengetengahkan kemungkinan berlaku keselipan dalam proses penyiasatan dan pengumpulan bukti yang dijalankan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Maka setelah mendengar hujah kedua belah pihak, saya pun sebagai hakim menentukan bahwa pada saat itu sidang pertama diselesaikan, maka akan dilanjutkan kepada sidang kedua pada hari yang pekan depan, pada hari yang sama dan waktu juga yang sama. Dan singkat cerita, pada saat sidang kedua, saya pun menentukan bahwa semua bukti adalah benar setelah diperiksa kesahihannya. Maka Pak Suedarmo sebagai defendan dia terbukti bersalah terhadap Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Jadi saya pun menghukumnya selama 5 tahun penjara dan denda Rp161.000. Terima kasih atas dialognya.